Biasa je metal merak macam tu lah. So merak ni kan dia penuh dengan keunikan, kecantikan. Kita dapat lihat daripada apa dia punya ekor. Inspirasi daripada karya-karya saya sebelum ini, di mana saya banyak membuat karya Palestina, berkonsepkan Palestina. Penolakan baru juga jadi masalah. Jadi di mana banyaklah yang saya buat di sini merupakan pengalaman baru, di mana gabungan antara papan dengan plywood. Ini saya tidak tahu mau guna bahan apa. Jadi itu merupakan kekangan ide dan kekangan pengerokaan, bukan masalah. Oke, sekian, terima kasih. Oke, nama saya Wilson Suwan, berasal daripada Tamparuli, Sabah. Apakah tema karya Anda? Tema karya saya adalah bertemakan di bawah tema kontemporari dan modern art. Dan tema sebenarnya yang telah saya pilih adalah turun-temurun. Oke. Apakah sumber inspirasi Anda? Kalau kita lihat karya yang telah siap sekarang ini, saya mendapat ilham ataupun sumber inspirasi daripada bangsa kami sendiri, yaitu Kadazan Dusun, yang di mana nenek moyang kami berusaha untuk menurunkan tradisi kepada generasi muda. Jadi kurang macam itu. Dan kalau kita melihat di sini kan ada muka yang nampak sedih. Ini menunjukkan bahwa nenek moyang kami akan merasa sedih bila mana tradisi tersebut mati ditelan arus kemodernan. Alright. Apa bahan-bahan yang Anda gunakan ketika menyiapkan karya ini? Karya yang saya gunakan, bahan yang telah saya gunakan untuk menghasilkan karya ini adalah antaranya adalah bambu, tikar, batu, seperti yang kita dapat lihat di sini, batu-batu, dan kain baldu, dan manik-manik yang manik-manik lah begitu. Dengan kalau kita dapat lihat di sini kan jerami padi yang melambangkan salah satu simbolik daripada bangsa dusun kan, bila hari perayaan keamatan mesti jerami padi mesti harus wujud lah dalam setiap perayaan. Dan selain itu tambahan lah bahan-bahan dia adalah seperti frame, gam, itu yang untuk menghasilkan karyanya lah, akrilik dan silikon dan sebagainya. Alright. Soalan terakhir yaitu dugaan yang Anda hadapi sepanjang menyelesaikan karya ini. Dugaan yang saya hadapi semasa menghasilkan karya ini adalah tidak banyak. Sebab karya ini kan soalan kita tidak dapat dalam masa yang sudah lewat sepatutnya daripada tarik sebenarnya. Jadi saya telah berusaha sebaik mungkin untuk menghasilkan karya ini sebagaimana yang ada saat ini, dan sehingga siap pada yang seperti kita dapat lihat pada sekarang inilah. Dan dugaan yang saya dapat adalah memang rasa penat dan rasa terlampau banyak kerja yang harus, jika ditambah dengan kerja-kerja ataupun tugasan lain kan, memang banyak bukan ataupun perkara yang harus ditemui lagi. Jadi saya ambil perkara tersebut dari
Peng positif. Hai, saya Devri Delit, asal dari Tenom, Sabah. Apakah tema karya Anda? Saya telah menggunakan tema flora dan fauna sebagai subject matter dalam karya saya ini, terutamanya bagian koko dan burung. Tapi burung merpati ini telah saya abstrakkan menjadi satu muka lah. Apakah sumber inspirasi karya Anda? Sebenarnya sumber inspirasi saya ini saya perolehi daripada pendapat dari teman-teman dan saya sebenarnya setelah mendapat satu mimpi lah dalam karya saya ini, jadi saya macam mengambil inisiatif untuk menggunakan pendapat dan mimpi saya itu sebagai hasil karya saya. Apa bahan yang Anda gunakan? Saya telah menggunakan beberapa bahan, tidak banyak lah, cuma dalam 2-3 macam itu saya hanya menggunakan kotak, polistrin, dan surat kabar, tisu, dan gam sebagai bahan antara untuk menimbulkan saya punya karya ini lah. Dugaan yang Anda hadapi sepanjang menyelesaikan karya ini? Permasalahan yang saya hadapi dalam menghasilkan karya ini sememangnya dari segi masa. Saya memerlukan banyak masa untuk tunggu. Contohnya saya menggunakan teknik paper mache itu, jadi saya perlu tunggu masa beberapa hari untuk tunggu dia kering. Jadi baru saya dapat meneruskan karya seterusnya. Saya menggunakan beberapa layer untuk menimbulkan yang bagian background karya saya. Oke, sekian, terima kasih. Apakah tema karya Anda? Tema karya saya ialah saya pilih tentang berkaitan dengan alam sekitar. Jadi saya pilih subjek matter saya rama-rama dan bunga ros yang telah saya abstrakkan. Di sini kita dapat lihat ya, berdasarkan karya saya ini, untuk pemilihan tajuknya saya pilih harmoni. Memenangkan tajuk saya harmoni, jadi saya pilih rama-rama dan bunga ros kerana rama-rama saling bergantung kepada madu bunga untuk terus hidup. Oleh itu kita dapat melihat hubungan harmoni antara rama-rama dan bunga ros ini, kita dapat lihat dia terjalin mesra lah. Dan seterus itu begitulah hasil di karya saya ini, kita dapat lihat hubungan harmoni dan rama-rama saya ini, dia ada satu perjalanan lah, hubungan macam tu. Okey. Begitu juga dengan kehidupan kita sebagai manusia, kita saling bergantung di antara satu sama lain. Sama ada susah dan senang, kita sama-sama tolong-menolong lah untuk hidup aman dan harmoni. Oke, apakah bahan yang Anda gunakan? Okey, bahan yang saya gunakan di sini ialah untuk membentuk sayap bahagian rama-rama ni, saya gunakan ya dawai kasar lah macam tu. Sini saya untuk dia menaikkan dia macam tidak macam terbangan, saya gunakan kayu. Yang bahagian dia timbul tu juga saya gunakan dawai dan paper mache juga. Dan untuk penggunaan bahan yang untuk jalinan tersebut, di bahagian kepak dia saya gunakan straw. Yang bunga ros ni saya gunakan dia. Apa cabaran yang Anda hadapi? Okey, cabaran saya untuk hadapi semasa menghasilkan karya ini ialah dalam membentuk rama-rama tersebut. Saya kan bahan saya menggunakan dawai kan. Jadi sukar untuk saya membentuk bahagian kepak ni. Tapi setelah itu saya kerana usaha gigih saya akhirnya juga dapat membentuknya. Dan juga masalah kengkangan masa. Memang untuk menyiapkan karya ini dia memerlukan masa yang panjang. Tapi untuk yang ketugasan sekarang pada masa ini dia perlukan masa yang agak tidak lama lah. Itulah terpaksa buat dia dengan cepat lah. Apa tema karya Anda? Tema yang saya gunakan pada kali ini adalah bertemakan kontemporari dan moden. Saya kena gunakan dua-dua tema ni dan saya kena reliefkan dia. Lepas tu tajuk karya pada kali ini saya guna tajuk karya saya ni adalah Kilauan Naga Emas, dan sumber idea saya sudah semestinya lah naga emas. Lepas tu untuk dia punya aliran, saya gunakan aliran post impresionisme.
dan itulah. Oke. Sumber inspirasi Anda ketika melaksanakan membuat karya ini? Maksudnya ni kan? Sumber inspirasi. Okay. Sumber inspirasi saya adalah Naga Emas lah. Naga Emas. Pertama masa saya mencari sumber idea, saya berfikir untuk mencari sesuatu yang orang kata menimbulkan kemewahan, kegagahan, dan saya terfikir untuk hasilkan satu subject matter naga. Oke. Bahan-bahan yang Anda gunakan dalam karya ini? Okay, bahan-bahan yang saya gunakan semestinya tisu, BBA glue, then ni aluminium, yang ni glitter, acrylics, dan paling penting sekali benda baru yang saya gunakan, bahan barulah bagi saya adalah spray untuk latar belakang dia. Dugaan yang kau hadapi lah sepanjang kau buat benda ni? Okey, dugaan yang saya hadapi masa buat benda ni, pertamanya untuk menghasilkan bahagian kepala ni, dan untuk menyusun semua ni, sisik naga ni, sangat-sangat menyusahkan, sangat-sangat memerlukan kesabaran yang tinggi lah bagi saya. Assalamualaikum dan selamat malam. Nama saya Sadia binti Haji Nanan. Saya berasal dari Sempurna, Sabah. Ini adalah karya saya yang mana bertemakan keislaman dengan tajuk Adwa yang membawa makna adalah cahaya. Seperti mana kita tahu ini adalah bentuk kubah. Okey. Dan ini adalah masjid. Seperti kita tahu normally tempat kita beribadah. Ya, apakah sumber inspirasi Anda? Okey. Sudahlah. Sudah. Sumber inspirasi saya adalah saya melihat pada satu petang, saya melihat satu surah Darul Insyirah, iaitu surah Maktab ni. Dan saya mendapat satu idea di mana masjid ni lebih popular dengan Kuba. So saya dapat idea tu, kemudian saya dapat inspirasi lagi, iaitu membuat masjid dengan warna yang terang, gembira. Macam kita seperti kata. Nadia, apakah bahan yang Anda gunakan? Bahan yang saya gunakan adalah stiker, flower, dan ini adalah salah satu corak, iaitu daripada tulang bunga. Kemudian saya ulang menjadi butterfly dan Oke, Sadia, apakah cabaran yang Anda hadapi sepanjang menyelesaikan karya Anda? sudah menjadi kehidupan seorang seni. Cabaran yang saya hadapi adalah pertama dari segi percanggahan idea daripada rakan-rakan, dari pensyarah, tapi pada masa yang sama rakan-rakan juga membagi sokongan untuk membuat ni karya saya. Jadi cabaran yang agak saya rasa yang amat terasa adalah cabaran daripada pendapat pensyarah itu sendiri. Oke, Sadia, sekian terima. Winima, apakah tema karya Anda? Tema karya saya adalah berteraskan muzik, oleh sebab saya juga minat muzik dan muzik juga adalah merupakan satu elemen yang saya ambil. Oke, soalan seterusnya, apakah sumber inspirasi karya Anda? Bagi semua inspirasi karya saya pada kali ini adalah saya telah mengambil pada gitar yang telah saya ubah suai untuk menjadi abstrak, dan seterusnya adalah bahan tambahan dia lah. Alright, Winima, soalan seterusnya, apa yang bahan Anda gunakan? Antara bahan yang saya gunakan adalah kayu, tali, ada juga tisu, dan ada macam-macam lagi lah. Alright, Winima, soalan yang terakhir yaitu apakah dugaan yang Anda hadapi? Kalau dari segi dugaan tu kan mungkin dari kekangan masa disebabkan tempoh dia yang
macam sedikit lah. Mungkin waktu tu banyaklah kita gunakan sebab sekarang kan bulan Desember, jadi kekangan tu memang banyaklah bisa mengucapkan. Oke, ini Mas Ken, terima kasih. Oke bro, apakah tema karyamu? Tema karya. Karya ini saya berikan tajuk Hewan Magis. Tema karya saya modern contemporary dan saya telah memberi tajuk kepada karya saya yang bernama reunion. Dalam bahasa Melayu ialah penyatuan dan dalam bahasa Cina ialah tuanyu. Saya memilih tajuk ini kerana saya pun tidak tahu, tapi saya mendapat sumber ilham saya untuk membuat tamlong ini semasa karena masa pemberian tajuk assignment ini semasa tahun baru Cina. Jadi saya untuk macam memperkenalkan keunikan perayaan Cina, jadi saya memilih tamlong. Saya memilih penyatuan atau reunion karena bagi saya bagi saya lah macam untuk family together begitu macam merupakan satu perayaan sangat susah karena semua masing-masing sudah pergi belajar, jadi untuk bersama dengan family masih sangat susah lah bagi dia. Semasa membuat karya ini saya telah menghadapi beberapa cabaran. Karya saya kena di reject oleh disuruh dibuat semula. Sebelum itu Lakarambu kena disuruh berbalik-balik ditulis balik supaya karya saya ini mungkin lebih menarik bagi pandangan saudara. Oke, Mei. Apakah bahan-bahan yang Anda gunakan? Saya telah menggunakan bahan tisu ataupun surat khabar jadikan pakai mesin. Dengan telah menggunakan aluminium di bahagian ini sebagai macam hiasan lah bagi tajuk saya dengan kotak tali kapas. Dengan tu kertas paper supaya jadikan gambar saya dengan ampau dengan itu saja alat saya. Apakah sumber inspirasi karya Anda? Oke, inspirasi sumber karya saya adalah kaitan dengan Sarawak, di mana sekarang ni kita tahu kan Sarawak dia popular dengan ngap sayur. Jadi saya terfikir membuat seekor buaya, tapi kebiasaannya Sarawak ni dia lebih terbilang melalui lambang burung kenyalang yang terdapat pada benderanya lah. Jadi burung kenyalang ni dia mempunyai ciri-ciri istimewa dan dia mempunyai sejarah tersendiri melalui cerita-cerita daripada orang tua lah. Sejarah burung kenyalang ni. Alright, soalan seterusnya si Ligi, apa yang bahan yang Anda gunakan? Okey, di sini saya menggunakan berbagai bahan lah, media campuran. Contohnya di sini saya menggunakan untuk menimbulkan relief ni, saya menggunakan pati simen, iaitu kalau dalam bahasa Inggerisnya pati filler, di mana saya telah menimbulkan sebab pati filler ni dia mudah kering. Jadi macam senang lah, kalau untuk mengubah coraknya pun senang juga. Kita hanya perlu membuang bahagian-bahagian yang tidak diperlukan. Selain itu, dalam pati filler ni dia terdapat kotak yang digam, dicantum-cantum untuk membentuk, contohnya kepala ni. Saya akan menggunting kotak berdasarkan bentuk kepala ni. Jadi pati filler akan membentuk kepala ni menjadi macam ni lah. Okey, selain itu saya menggunakan tali kasut sebagai untuk bulu dia, tali kasut. Okey, lepas tu saya menggunakan bulu tangkis, bulu dia saja. Saya menggunting bulu tangkis. Lepas tu saya menggunakan aluminium juga. Okey, mengapa terdapatnya aluminium sini? Menurut cerita orang-orang tua dulu, yang paruh ni kan sebenarnya dia adalah dewa burung kenyalang. Jadi dewa burung kenyalang ni pada paruhnya dia terdapat satu perisai lah, perisai, iaitu macam untuk mempertahankan diri. Jadi sini pun ada terdapat sebuah macam perisai juga. Okey, ini pun perisai juga. Jadi
Apa lagi? Oke, itu sajalah bahan-bahan yang saya gunakan. Alright, soalan terakhir selagi dugaan yang Anda. Oke, dalam menghasilkan karya ini, dugaan saya hadapi adalah untuk melindungi partikula ni daripada terkena macam hentakan, sebab partikula ni dia mudah pecah dan mudah merekah. Jadi kena berhati-hati untuk semasa menghasilkan ni lah, jangan sampai terkena benda-benda keras, terkena sentuhan yang kuat lah. Okey, selain tu untuk melekatkan bulu-bulu ni, dia merupakan adalah salah satu cabaran lah untuk melekatkan bulu ni pada partikula ni. Okey. Lagi sekian, terima kasih. Ya. Berapa nggak tema karyamu, bro? Tema karya saya adalah keperitan yang tersembunyi. Sebenarnya. Oke, seterusnya. Apakah sumber inspirasi karya? Sumber inspirasi karya saya adalah tentang isu masa kini, yaitu peperangan di Palestin. Saya mengambil keperitan mereka terhadap keganasan Zionis dan kaum Yahudi. Oke, berapa bahan yang kau gunakan, bro? Bahan-bahan yang saya gunakan, bahan utama dia adalah akrilik, dan untuk latar belakang saya gunakan pelaka dan darah yang melimpah ruah. Ini saya ada gunakan fabric dye. Dinding ini saya gunakan kotak dan sedikit gum selotip padanya, dan teknik paper mache ini saya gunakan tisu dan gum bercampur dengan surat khabar. Okay, sedikit relief saya gunakan kayu dan rantai dan mangga, kunci mangga, dan sedikit bandage, balutan bandage. Dan untuk seluruhnya ini saya gunakan kain. Oke, berapa cabaran yang Anda hadapi, bro? Antara cabaran-cabaran yang saya hadapi, yang paling utamanya adalah keuangan. Yang paling saya mengukung adalah keuangan. Biasalah untuk pelajar-pelajar seni ini memerlukan banyak ongkos ya. Okay. Yang kedua adalah dari segi pencarian maklumat dan mencari kajian-kajian yang perlu saya ketahui untuk tajuk saya ini. Dan lain sekali adalah kajian saya tentang reka letak untuk menimbulkan kesaspian dan kesurprisean. Maafkan saya, surprise. Oke. Itu saja. Oke, sekian, terima kasih, bro. Mulai dah. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Nama saya Rafida binti Agus, asal dari Tawau, Sabah. Oke, Rafida, apakah tema karya Anda? Tema karya yang saya pilih adalah berkaitan dengan jihad. Tajuknya adalah perjuangan yang belum selesai. Di sini saya menggunakan seorang pahlawan dengan yang berkuda, di mana macam dia menggambarkan situasi peperangan, di mana peperangan yang belum selesai semenjak 1400 tahun yang lalu. Oke, Rafida, apakah sumber inspirasi karya Anda? Sumber inspirasi karya, sumber ni saya peroleh dari sebuah buku yang bertajuk Turunnya Nabi Isa dan Kemunculan Dajjal, di mana terdapat sepotong hadis dalam buku ni yang berbunyi hampir je lah, berbunyi di mana pada akhir zaman nanti akan turun seorang imam yang dikenal sebagai Imam Mahdi, dengan tentera-tenteranya yang membawa panji hitam. Dari situ saya dapat ilham lah untuk mengkontemporarikan karya ini dengan berkonsepkan kontemporari, karena bulan dia tidak menggambarkan corak bulan yang sebenar, dia hanya dengan corak Islamik modern. Oke, Rafida, apa gambarnya Anda gunakan?
Bahan yang digunakan ada banyak, antaranya untuk bagian ini saya gunakan papan lapis yang sudah reput dengan kembang selepas direndam dengan air selama 2 hari. Kemudian untuk bagian kaki saya guna dawai yang lembut, tapi memang susah sikit lah untuk dibentuk untuk menggambarkan ketangkasan seorang pahlawan. Dan bahan-bahan yang lain adalah terdiri daripada tisu untuk kuda, surat khabar, dan untuk bendera saya gunakan aluminium dan kayu untuk pedang. Alright, soalan terakhir Rafida. Apakah cabaran yang Anda hadapi sepanjang menyelesaikan karya ini? Cabaran masa. Namun bagi saya adalah cabaran yang paling besar adalah cabaran kesabaran diuji apabila semasa saya membuat ini karya ini papan lapis ni saya gam dengan atas kertas. Bila dia belum kering, datang seorang pensyarah untuk menguji ketahanan dan kekuatannya. Pensyarah tu dia pergi pijak pula. Sebab tu dia tipis sikit macam tu. Sebab tu dia jadi macam ni. Itu je lah. Tapi hasilnya bolehlah memuaskan. Oke Rafida, sekian, terima kasih. Oke Shirley, apa tema karya Anda? Tema karya saya adalah saya bertemakan sape, iaitu dari alat tradisional musik untuk orang Iban. Dah, itu je. Oke, seterusnya Shirley. Apakah sumber inspirasi Anda? Sumber inspirasi saya adalah saya mendapat sumber inspirasi ini semasa saya mengikuti seminar bahasa Iban. Dari itu saya mau memberitahu orang tentang adat orang Iban biar tidak akrilik sebagai menjadi apa dia pewarna dia. Oke, seterusnya Ihsan. Apa dugaan yang Anda hadapi sepanjang menyelesaikan karya Anda? Oke, dalam menyiapkan karya ini saya mempunyai banyaklah dugaan sebenarnya. Dalam menghasilkan karya ini juga bagi menyusunkan semua motif board nih, dia memerlukan kesabaran yang amat tinggi karena untuk menyusun sudut-sudut apabila sudah dipotong kan, dia mempunyai sudut yang banyak dan kau perlu menyusunkan supaya dia nampak teratur. Dan juga
ada juga dugaan seperti kos keuangan yang amat tinggi dan memerlukan kos keuangan yang amat tinggi bagi menghasilkan karya ini. Oke, sekian terima kasih. Apakah sumber inspirasi Anda? Sumber inspirasi saya untuk menghasilkan karya temporary yang saya hasilkan ini adalah daripada sejenis bunga yang bagi saya merupakan satu keindahan yang kadangkala sementara ataupun tentang hope. Dia membawa saya kepada lebih kepada warna-warni kehidupan, sebab kadangkala kehidupan ini seperti roda, kadang kita di atas, kadang kita di bawah. Jadi warna-warna yang saya gunakan melambangkan sumber, menjadi message yang ingin saya sampaikan daripada harapan. Kadang-kadang hidup ini penuh dengan cabaran. So, boleh lihat. Oke, Lena, apa bahan yang Anda gunakan? Oke, bahan yang saya gunakan adalah tisu, pencucuk sate, gam. Itulah. Tisu itu saja. Oke, Lena. Soalan seterusnya yaitu, apakah cabaran yang Anda hadapi sepanjang menyelesaikan karya Anda? Oke, dari segi cabaran pula terlalu banyak cabaran. Pertama sekali adalah latar belakang yang ingin saya gunakan, sebab saya dah berapa kali lakukan latar belakang, tapi syukur saya dapat buat satu latar yang mengekspresikan diri saya untuk membentuk satu karya kontemporari ini melalui warna-warna yang pelbagai. So cabaran dia dari segi buat background lah, tapi untuk menimbulkan relief ini bolehlah. Oke, Lena, sekian terima kasih. Oke, bro, apakah tema karya Anda? Tema karya ini adalah seni relief yang dimana bertemakan modern dan contemporary. Oke, bro, apakah sumber inspirasi Anda? Sumber inspirasi saya adalah berdasarkan pengalaman-pengalaman hidup lampau, di mana kehidupan ini kita sering mengalami pelbagai emosi ataupun perasaan, di mana gembira, sedih, zaman kesedihan, zaman kejatuhan, dan seperti bahagia, riang begitu dan sebagainya. Oke, bro, seterusnya, apakah bahan yang Anda gunakan? Bahan-bahan yang saya gunakan ini adalah untuk objek yang telah saya reliefkan. Saya menggunakan kayu, papan lapis, kotak, dan tisu. Oke. Seterusnya, bro, apakah cabaran yang Anda hadapi? Cabaran yang saya hadapi masa menghasilkan karya ini, yang pertama adalah di mana kali ini adalah merupakan pertama kali saya menghasilkan karya yang sebesar ini, dan merupakan juga karya yang relief. Cabaran saya di sini di mana saya pada awalnya mengalami macam halangan lah bagaimana untuk menghasilkan karya yang telah direliefkan. Namun dengan bimbingan pensyarah dan rakan-rakan, dan juga kita punya kekuatan ataupun semangat kita untuk menghasilkan karya, maka saya telah menghasilkan karya ini. Dan untuk menghasilkan ini ada salah satu masalah ialah kekangan masa, dan bagaimana mendapat ide dan bagaimana menginterpretasi, bagaimana kita menyampaikan ide itu dalam bentuk karya. Oke, bro, sekian terima kasih. Oke, apakah tema karya Anda? Pada kali ini kami telah diberikan tugasan agak mencabar, yaitu contemporary relief art di bawah tajuk di bawah tema yaitu menengahkan kebudayaan Bugis, dan saya memilih tajuk Toba Ino Tendekan sebagai tema utama saya untuk karya ini, untuk karya relief ini. Apakah sumber inspirasi karya Anda? Sumber inspirasi datangnya daripada keluarga saya sendiri, yaitu terutamanya khasnya kepada ibu bapa saya dan keluarga saya yang berasal daripada kebanyakan mempunyai darah atau darah jati Indonesia yang berketurunan Bugis, Endrekan.
maka lahirlah satu karya yang dikenali sebagai Tobaina Tondekan dan mendapat saya memilih buat karya ini lah, karya topeng half face topeng lah macam tu. Bahan yang digunakan? Oke, bahan yang saya gunakan adalah untuk mereliefkan benda ni, untuk menunjukkan dia timbul, saya menggunakan kotak satu, ada menggunakan dawai bagian sini, paper strip bagian yang menonjol-nonjol ni semua, dan juga yang saya gunakan semasa waktu menonjolkan bahagian part ni semua adalah saya menggunakan ini adalah bulu ayam yang telah diwarnakan, ini adalah bulu itik, yang bagian ini adalah mutiara yang selalunya orang gunakan ataupun diletakkan di dalam akuarium di rumah lah. Lepas tu finishing dia sekali glitter untuk menunjuk penampakan dia lebih glitter lah macam tu. Oke, terakhir dugaan yang kau hadapi lah. Oke, dugaan yang saya hadapi, yang pertama sekali memang sumber keuangan. Sebab sumber keuangan adalah apa tuh? Salah satu cabaran yang paling besar lah, sebab apa? Kos yang saya telah habiskan dekat 300 kalau tak silap lah. Sebab benda-benda yang kita beli itu adalah benda yang kecil tetapi mempunyai harga yang mahal. So itu adalah benda yang paling mencabar. Dan seterusnya perkembangan idea semasa menghasilkan sebelum terhasilnya mereka bentuk ini adalah pelbagai idea telah datang. Apa yang saya buat, saya tidak dapat melakukan idea yang telah wujud itu. Dan karya sebenarnya di sini ini adalah bentuk yang telah saya ubah suai sendiri. Dan saya dapat idea ini pada waktu tengah malam semasa mulanya menghasilkan bahagian part ni. Dan apabila saya selesai setengah half ni,
bagian nih semuanya telah berubah dan sini berubah dan segalanya telah berubah. Cabaran yang telah saya hadapi semasa menghasilkan karya ini. Oke, apakah tema karya Anda? Tema dia modern contemporary plus relief art. Oke, soalan seterusnya. Apakah sumber inspirasi karya Anda? Sumber inspirasi dari cerita Gunung Kinabalu yang ini istri dia lah. Istri dia ni dia tunggu kepulangan suami dia yang ini tapi tidak pulang-pulang sampailah dia meninggal di puncak ni dan dijadikan batu supaya dia dapat menunggu suami dia tiap hari situ. Oke, cerita legenda rupanya ya. Oke, seterusnya apakah bahan yang Anda gunakan? Bahan kotak telur, yang ni kotak biasa, ni roll tisu dengan lidi, batang lidi, ni polystyrene. Oke, seterusnya apakah dugaan yang Anda hadapi sepanjang menyiapkan karya? Dugaan untuk membentuk awan ni lah, membentuk yang ini dengan yang bahagian sini kurangan idea. Lepas tu yang color sini juga sama buat corak yang ini, corak butterfly. Oke, sekian, terima kasih. Nama bro, nama? Nama Nani PN Nalangin, berasal dari Serik Sarawak. Dan tajuk karya saya ini ialah Bengang Dua, sambungan daripada Bengang pertama. Oke bro, apakah tema karyamu bro? Tema karya saya ini adalah dia berdasarkan kepada perasaan manusia itu sendiri. Perasaan manusia itu sendiri bro. Oke, seterusnya bro, apakah sumber inspirasi karyamu bro? Sumber inspirasi karya saya ini adalah berdasarkan kepada benda-benda yang saya nampak, pergolakan isu-isu semasa yang berlaku di sekitar dunia kita inilah. Sebagai contoh, dia adalah berdasarkan kepada peperangan di Mesir, isu-isu pembunuhan, pergolakan kuasa politik, dan lepas itu adalah banyak lagi lah yang isu-isu semasa yang dapat mencabar kepada perasaan jiwa manusia yang mencontohkan kepada satu tindak balas kepada kemarahan kita itu sendiri. Oke bro, seterusnya apakah bahan-bahan yang kau gunakan bro? Oke, bahan yang saya gunakan untuk menghasilkan karya ini adalah jarum peniti, paku, lepas itu penggunaan cat akrilik, lilin, dan surat khabar. Oke, terus. Oke bro, soalan terakhir bro, apakah cabaran yang kau hadapi sepanjang menyelesaikan karya ini? Oke, cabaran dalam menghasilkan karya ini adalah tidak begitu banyak cabaran, tetapi cabaran yang begitu mencabar bagi saya adalah memaku ya, paku-paku serta jarum peniti ini, sebab dia memakan masa selama 5 hari untuk memaku itu dan menyebabkan saya sakit punggung ya. Oke bro, sekian, terima kasih. Oke bro, apakah tema karyamu bro? Tema karya saya ini ialah kecintaan. Kecintaan, oke. Oke, seterusnya bro, apakah sumber inspirasi karyamu? Sumber inspirasi kepada karya saya ini ialah teman wanita saya. Oke, seterusnya bro, apakah bahan yang Anda gunakan? Bahan yang saya gunakan ialah green scrapper pad seperti yang boleh dilihat di sini. Yang ini dan juga ini semua adalah dibuat daripada green scrapper pad. Saya menggunting dan menampalnya di atas papan lapis dengan menggunakan silikon sebagai pengikat. Pengikat, oh. Oke bro, apakah cabaran yang kau hadapi bro? Cabaran yang saya hadapi dalam menghasilkan karya ini ialah disebabkan green scrapper pad adalah satu bahan yang menyerap air. Ini juga bermaksud dia menyerap warna. Jadi saya menghadapi masalah untuk menyapukan warna dengan secara rata di atas permukaan green scrapper pad ini. Dan oleh sebab itu saya telah menggunakan pelakar sebagai alas sebelum saya menambah satu lagi lapisan cat akrilik diikuti oleh pemati warna yaitu shellac.
Oke, Kristi, apakah tema karya Anda? Tema karya saya ini adalah contemporary, modern dan juga relief. Oke, seterusnya. Apakah sumber inspirasi karya Anda? Sumber inspirasi saya ni saya dapat daripada apabila tengok gambar family, saya dah terjumpa lah gambar terabai, sangkoh dan juga ilang ni, dan ini memberikan inspirasi kepada saya untuk membuat sesuatu daripada apa yang saya lihat itu dan dapat menghasilkan karya saya ni. Oke, Kristi, apakah bahan yang Anda gunakan? Bahan saya gunakan adalah kebanyakannya bahan terbuang. Saya pakai kotak, saya pakai surat khabar, dan yang ni adalah warna akrilik. Oke, seterusnya Kristi, apakah cabaran yang Anda hadapi? Cabaran yang saya hadapi, mula-mula memang agak senang kita buat, tapi sebenarnya yang memerlukan masa dan juga memerlukan kreativiti yang sangat tinggi. Dan yang ni sebenarnya saya telah ubah, dan apa yang saya buat dulu ada yang tidak menjadi, dan seterusnya saya buang balik dan saya tampar balik, dan inilah hasil yang terakhir saya. Oke, Kristi, sekian, terima kasih.